Bang kaw bunnal malasa, pasari siya kakuyagan niya, bisan pa hikasakit kaymu. Mali. Ayaw kaw mabaya' mag-give up, ha way kaw nahinang para i-win back in tau kalasahan mu. Yes, he or she deserve to be happy. Sa' deserve mu da isab, labi luba' bang matutuud in paglasa mu. Biya' diin mu maiyan malasa kaw, bang mu piyasaran siya lupahun kaw. Tumtuma, mas masakit in kakitaan mu siya makuyag na ha dugaing ha susungun. Ubus kaingatan mu ha baran mu, sin way mu misan gilaban in tau kalasahan mu. What if, malasa pa siya kaymu, dimugal lang? What if, tiyagaran din niya kaw para i-win back mu siya, para kakitaan niya isab in pagmatuyu' mu, iban paglasa mu? Bang mu bunnal kalasahan, ilaban mu. Pasal, bang mu madawhat in angan-angan mu, ha pasal pagtuyu' mu, mahunit itapuk in kuyag tungbas kaymu. Ayaw mu talia, limaban kaw isa-isa. Bisan mu di' kananaman in support niya. Pasal, bisan pa biya' diin in kadar niya, bang mu iyagaran da duwaa, makajari da siya mapinda. Ayaw kaw mabuga' sulayan, ilaban in tau kalasahan mu. Malay mu, kamu tuud in suratan. Mas malingkat pa in kasakitan kita, ha imatu kita. Dayn sin kasakitan kita, ha way nahinang ta, ubus awn susun ha lawm sin jantung ta. Ilaban mu, pasal kalasahan mu, bukun pasal di' kaw makatayma' sin daug mu. Sa', malasa kaw tuud, kaya hiyawiran mu, malawa' ha lawman mu. Basta